So, da ni'n dechrau'r cyfres newydd yma, Cofiodd Duw. A fel o'n i'n dweud, dros yr wythnosau nesaf, byddwn ni'n edrych ar y thema yma, ar adegau yma lle mae Duw yn cofio rhywbeth. Ond mae angen i ni gofio bod y ffreis yma, bod pan mae Duw yn cofio rhywbeth, bod e'n wahanol i'r math o gofio da ni'n meddwl amdano. Dwi ddim fel bod Duw sy'n holl wybodus yn anghofio pethau. Dyw e ddim fel bod Duw fel, oh gosh, Noah! Dwi di anghofio amdano fe, mae e dal yn yr arch yn fflotio yn y gwmpas. Dyw e ddim y math o anghofio fel da ni'n anghofio lle da ni di roi allwedd y car neu lle da ni di roi yn sbectol. Ond mae'r ffreis pan mae Duw yn cofio yn y Beibl yn golygu rhywbeth penodol. Mae o'n golygu pan mae Duw yn troi at rywun, neu troi at bobl mewn ffyddlondeb. A mae e'n gweithredu mwyn y bobl yna, neu bod e'n dangos bod e o blaid y bobl yna. Felly mae'r ffreis o bod Duw yn cofio, mae o ynglyn a Duw yn cymryd osgo, cymryd posture o fod o blaid pobl, o blaid rhywun, ac i sefyll gyda rhywun. Mae ynglyn a Duw yn gweld sefyllfa, yn gweld her falle, ac yn troi yn ymateb ac yn achub. A dyna sydd wrth galon stori Noah yn y Beibl. Da ni'n cael portread yn dydan fel rhan o stori Noah o fyd sydd wedi torri, o bobl toredig, a Duw yn gosod ei hun mewn perthynas newydd gyda'r bobl a'r byd toredig yma. Ond mae yn stori anodd yn dydi, stori Noah. Mae yna sôn am ddinistrio, mae yna sôn am farwolaeth, mae yna sôn am farn. Felly sut allwn ni ddarllen hwn? A be mae'r enfys yma'n dweud wrthon ni ynglyn â'r posture mae Duw yn cymryd tuag at bobl a byd toredig? Wel, dyma rhai o'r themau da ni'n mynd i drio pwyso mewn i efo'n gilydd bore yma. So, mae'r darlleniad syml cyflym o stori Noah yn mynd rhywbeth fel hyn. Bod y byd yn ddrwg, bod Duw wedi dinistrio'r byd drygionus yma gyda llifogydd, a bod na reset wedi bod, a bod Duw yn dechrau eto gyda Noah a'i deulu. A wedyn, o'n i'n disgwyl bydd y popeth wedyn yn iawn o fyna ymlaen. Mae e bron, mae'r y simple reading yna'n debyg i'r joke yna sydd yn y rhaglen comedy IT Crowd, lle mae, have you tried turning it off and back on again? Chyfod? A dwi wedi cael sawl phone call fanna gyda mam dros y blynyddoedd, lle mae wedi ffonio fi gyda rhyw broblem ar ei ffôn neu'r cyfrifiadur, a dwi dweud, ti wedi trio roi off and all mine eto? Ac yn arwynebol, mae'n ymddangos fel mai dyna sydd yn ymlaen yn stori Noah, bod rhywbeth ddim yn wrong, reset, dechrau eto, a bydd popeth yn iawn. Ond dwi ddim cweit mor syml a hynny, nadi. Achos cyn y dilew, cyn y llifogydd, i ni'n darllen yn Genesis 6, fod dynoliaeth ar byd mewn bach o fes. Genesis 6:5 yn deitha ni. Roedd yr arglwydd yn gweld bod y ddynoliaeth bellach yn ofnadwy o ddrwg. Doedden nhw'n meddwl am ddim byd ond gwneud drwg drwy'r amser. Ond wedyn, ar ôl y dilew, yn Genesis 8, da ni'n darllen fod pobl yn dal i feddwl am ddim byd ond gwneud drwg, hyd yn oed pan mae nhw'n blant ifanc. Felly, dydy roi'r computer off yn ôl mlaen ddim wedi datrys y broblem. Mae'r dilew falle wedi golchi wyneb y ddaear, ond dyw e ddim wedi golchi'r galon ddynol. Mae Noah yn dod allan o'r arch fel rhyw fath o ail adda, nid yr adda perffaith, Iesu yw'r adda perffaith, spoiler alert, ond mae e'n dod allan fel yr ail adda,
A mae'r greadigaeth supposedly'n dechrau o'r newydd. A mae'r commands mae Duw yn rhoi i Noa'n debyg iawn i be mae'n rhoi i Adan, dydy. Mae'n deud wrtho fo ofalu ar ôl y ddeiar, mae'n deud wrtho fo ffrwythloni a cael lot o plant ac yn y blaen. Ond yn sydyn reit, mae pethau'n mynd yn wrong i Noa, yn dydy. Mae yn hwyrach yn penod 9, da ni'n cael hanes am fod Noa, ar ôl iddo fe ddod allan o'r arth, mae e'n plannu gwynllan, mae e'n ffermentio y grawnwyn i gyd, mae'n neud llwyth o win, mae e'n yfed ei gyd, mae e'n cael be fydden ni yn galw yn Pantycelyn, slawer dydd, yn sesh. A wedyn mae feibio na'n ffeindio fe yn ei babell yn KO'd yn hollol noeth. A mae'n kind of funny os fas o fo ddim yn drist. Chi'n gwybod beth sydd fi? Mae yna rhywbeth comical amdano fe, ond mae yna rhywbeth tragic am y peth hefyd yn does. Mae'r dyn yma oedd fod yn dechrau rhywbeth newydd yn dangos fod dyn ynddo fe'i hun ddim yn gallu sortio'i broblemau ei hun allan. Ac felly ar ôl y dilyw, mae problem y byd, mae problem dynoliaeth yr union yn yr un lle. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig i ni feddwl amdano. Achos da ni gyd yn byw mewn byd toredig yn dydyn. Sdim ots pa mor dda ydy'n intentions ni, da ni'n gweithredu o fewn limits byd a pobl toredig. Ddim swydd newydd da ni angen, ddim car newydd, dim ffôn newydd, nid perthynas newydd, ond gobaith newydd. Da ni methu newid yn stori yn hunain. Da ni angen rhywun o'r tu allan i ymyrryd yn dydyn. Da ni angen rhywun mwy na ni i newid yn stori ni. Ac felly'r hyn i ni'n gweld yn hanes Noa yw fod y byd a dynoliaeth ddim wedi newid dim ar ôl y dilyw, ond mae yna un peth wedi newid. A be sydd wedi newid ydy y posture mae Duw yn cymryd tuag at fyd toredig. Yr osgo mae Duw. Mae Duw wedi darganfod fod pobl, wel, Duw yn gwybod all along, ond chi'n deall beth fi'n dweud, mae Duw yn gadael i bobl wybod, dwi'n gweld chi yn eich bywydau toredig. Dwi'n gweld chi yn eich dagre. Dwi'n gweld chi'n trio'ch gorau ond dal yn baglu. Dwi'n gweld chi'n plannu gwynllan ac yn yfed y cyfan. Ond yn hytrach na dilyw, dwi nawr yn trigarhau. Dwi nawr yn dangos fy nghariad, fy naioni, fy faddeuant, fy ngras tuag atoch chi. Dyma yw'r osgo a'r posture mae Duw yn cymryd tuag at byd toredig. Dyw e ddim yn, sylwch, dydy Duw ddim yn gwadu drygioni, nac yn gwneud yn fach o drygioni. Dyw e ddim yn esgus fod peichod ddim yn gwneud niwed i bobl. Ond dyw e ddim yn rhoi give up ar y byd. A dyw e ddim yn rhoi give up arno ni. Chybod weithiau pan mae pethau yn mynd yn anodd neu rhywbeth. A chi jyst fel, give up. Na i fynd i wneud rhywbeth arall. Sa fo'n hawdd i Dduw wneud hynna'n bysa. Gyda byd toredig a gyda pobl toredig. Ond dyw Duw ddim yn gwneud hynny. Felly'r wers gyntaf o'r hanes yma yw mae'r dilyw wedi golchi wyneb ddeiar, ond dyw e heb golchi'r galon ddynol. Ond mae Duw gyda cynllun i wneud hynny. Na ddawn ni at beth yw'r cynllun mewn munud. Nawr, ni eisiau dweud un peth wrth basio fan hyn cyn i ni fynd at y pwynt nesaf, sef rhywbeth ynglyn â Genesis yn gyffredinol. Nawr, mae'n bwysig bod ni'n cofio fod penodau cyntaf Genesis ddim yn
llyfrau hanes confensiynol, fel da ni'n meddwl am llyfrau hanes heddiw. Yn hytrach, beth sydd gyda ni yn penodau cyntaf Genesis ydy myfyrdodau diwynyddol wedi gwau ei gilydd fel origin story y traddodiad Iddewig, ac felly hefyd yn origin story ni fel Cristnogion. A maen nhw'n gyfres o storïau sydd yn helpu ni ddeall natur ni'n hunain, natur y ddynoliaeth, ond hefyd dechrau datguddio, dechrau dangos i ni beth ydy natur Duw. Ac un o'r pethau mae penodau cyntaf Genesis yn neud ydy mae e'n trio dangos i'r byd hynafol na dderbyn yr ysgrythurau yma gyntaf, sut oedd Duw yr Iddewon, Yahweh, yn wahanol i'r duwiau eraill. Achos ar y pryd, oedd pawb yn credu mewn rhyw fath o dduw. Ac ar y cyfan, oedd y duwiau yn rhywbeth i'w ofni, i fod yn petrified ohono fe. Ac oedden nhw'n meddwl bod rhaid sacriffeisio pob math o bethau gan gynnwys eich plant chi eich hun i fodloni y duwiau. Ac felly, rhan o be mae Genesis yn trio wneud ydy dangos sut mae'r Duw yr Iddewon yn wahanol i'r duwiau eraill. Dangos fod Duw yr Iddewon yn dduw sydd â trigaredd yn rhan o'i gymeriadau ochr yn ochr a cyfiawnder, sy'n dangos fod e'n dduw cariad, yn dduw sydd yn cofio am bobl, a ddim jyst yn rhyw fath o dduw mawr yn y cymylau yn danfon mellt i lawr ac yn y blaen. Felly, mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Dwi ddim mynd i creu split yn yr eglwys a dweud dylech chi ddarllen hanes Noah yn llythrennol neu dylech chi ddim. Ond beth dwi yn dweud ydy pwynt y stori, whether os chi'n darllen yn literal neu beidio, yw mae'n rhan o'r naratif mwy yma o ddangos sut mae Duw yr Iddewon yn wahanol i'r duwiau eraill. Ac un o'r ffyrdd mae e'n wahanol i'r duwiau eraill yw bod e'n rhoid ei arfau i lawr. So, droi nôl at y benod sydd gyda ni heddiw. Yn adnod 9 a 10, mae Duw yn gwneud cyfamod a Noah. Dwi am wneud ymrwymiad i chi a'ch disgynyddion, a hefyd gyda pob creadur byw, adar, anifeiliaid, dof, a phob creadur arall ddaeth allan o'r arch. Nawr, mae'n ddiddorol yn dydy fod y cyfamod mae Duw yn wneud fan hyn. Mae e yn gyntaf i Noah ydy, ond dyw e ddim just i Noah, ond mae e i'r greadigaeth gyfan. A mae hwn yn cysylltu gyda un peth nath Mari sôn amdano rai cwpl o wythnosau nôl pan oedd hi'n pregethu am yr atgyfodiad. Sef, mae y gobaith yn y diwedd yw bod Duw mynd i greu nefoedd a deiar newydd. Mae Duw ynglyn â creu popeth yn newydd, a mae Duw efo newyddion da i ni, fel unigolion wrth gwrs, ond mae e'n newyddion da i'r greadigaeth gyfan hefyd. Nid addewid preifat i bobl grefyddol dda yw hwn. Mae'n addewid i greadigaeth gyfan sydd dal yn fregus ac yn doredig. A mae Duw yn darparu arwydd o'r cyfamod yma. Mae e'n rhoi rhyw fath o, hynny, os ydych chi wedi cael rhyw fath o cytundeb erioed, ydych chi wedi cael rhyw ddarn o bapur, dydych. A tan bod chi wedi cael darn o bapur, mae ddewid rhywun gwerth dim byd. A dyma yw'r arwydd mae Duw yn rhoi. Dwi'n rhoi enfys yn y cymylau, a bydd yn arwydd o'r ymrwymiad dwi wedi wneud gyda'r ddeiar. Nawr, da ni yn Gymraeg yn galw hwn yn enfys, ond y gair Hebraeg yw'r gair sydd fel arfer yn cael ei ddefnyddio am bwa rhyfelwr.
fel yn y Gymraeg bwa saith, chi'n gwybod. A rhan o arwydd o cad y ddelwedd yr enfys yma yw bod yr equivalent i Dduw fel petai e'n hongian i fwa rhyfelgar, hongian i fwa saith yn yr awyr. Yn debyg i pan da ni'n clywed pan mae yna cadoediad heddwch mewn rhyfel a mae rhywun yn rhoi ei arfau i lawr. Felly mae hwnna'n rhan o ddelwedd yr enfys. Y syniad fod Duw yr Iddewon yn wahanol. Mi oedd duwiau yn dduwiau rhyfelgar, yn dduwiau grym, yn dduwiau oedd yn dinistrio. Ond mae Duw fan hyn yn hongian ei arf ac yn dewis ffordd wahanol i drin y byd a dynoliaeth. Dim dinistyr llwyr bydda ateb Duw bellach. Yr ail peth arwydd o cael am yr enfys yma yw fod yr enfys yn dangos trwy y cymylau, nid yn lle y cymylau. A mae hwnna'n newyddion da eto i fyd ac i bobl toredig. Achos ar y pwynt yma, ac hefyd ar y pwynt da ni'n byw trwyddo fo heddiw, da ni dal yn byw mewn byd toredig, yn dydan? Da ni dal yn teimlo effaith byd sydd wedi torri yn bywydau ni, yn ymdrechion ni, yn perthnasau ni, yn popeth da ni yn ei wynebu. Dydy Duw ar y pwynt yma ddim yn addo i Noa, bydd na ddim cymylau, bydd na ddim colled, bydd na ddim dryswch, a bydd na ddim dioddefaint. Ond drwy bod yr enfys yn dangos trwy y cymylau, mae e'n dweud mai ddim y cymylau sy'n cael y gair olaf. A dwi'n gwybod amdano chi, falle bod chi bore yma yn wynebu rhyw fath o gwmwl. Falle bod rhywun yma bore yma yn wynebu cwmwl galar. Falle bod chi wedi colli rhywun agos i chi'n ddiweddar, neu falle'n meddwl am rhywun dych chi wedi colli yn y misoedd neu flwyddyn diwetha. Falle bod rhywun yma bore yma'n stryglo gyda pryder neu iselder. Falle mae rhyw gwmwl felly sydd o'ch cwmpas chi. Falle bod rhywun yma bore yma yn disgwyl diagnosis. Falle bod chi'n disgwyl rhyw ganlyniadau. Falle bod chi yma bore yma'n cario'r briwiau sydd wedi dod o dor perthynas. Falle bod yna gwmwl dros eich teulu chi. Neu falle bod chi'n poeni am y cymylau sydd dros y byd ar hyn o bryd, ar rhyfeloedd, y tlodi a'r argyfwng hinsawdd sy'n creu'r tanau ofnadwy yma. Yna bob math o gymylau yn does, o gwmpas pob un ohono ni. Ac os oes rhywun yma meddwl, no, actually, mae bod fi'n ffain, dim cymylau gyda fi. Gai o grymu'n garedig bod chi jyst ddim yn bod yn real. Mae yna gymylau. Mae cymylau yn rhan o reality y byd toredig yma. Ond mae'r enfys yn torri trwy y cymylau. Dyna pam fel Cristnogion does dim rhaid i ni anobeithio. Dyna pam fel Cristnogion yn gallwn ni gael gobaith trwy y cymylau. Mae Duw yn dweud yn adnod 14-15, pan fydd cymylau yn yr awyr ac enfys i'w gweld yn y cymylau, bydda i'n cofio'r ymrwymiad dwi wedi wneud i chi a phob creadur byw. Fydd llifogydd ddim yn dod i ddinistrio popeth byw byth eto. So beth bynnag yw'r cwmwl sy'n pwyso arnoch chi. A dwi'n gwybod fod yna gymylau mawr yn pwyso rhai ohonoch chi. Does dim rhaid i'r cwmwl yna eich dinistrio chi. Okay? Mae'r enfys yn yr awyr. Mae Duw yn cofio amdanoch chi. Ac yn yr un ffordd na Duw colli deigryn dros ei ffrind Lazarus, mae'n colli deigryn gyda chi nawr
oedd bod chi'n cario pa bynnag gwmwl dych chi yn ei gario. A mae'n gobaith ni, cofiwch, ddim yn ein gallu ni i sortio'n problemau allan. Ond mae e'n gorwedd yng nghymeriad Duw sy'n addo bod yn amyneddgar gyda ni, sy'n helpu ni weithio trwy rhai o'r creithiau yna da ni yn ei cario, a sy'n cynnig maddeiant i ni am rhai o'r pechodau falle sy'n pwyso'n drwm arno ni. Un o hoff ddyfyniadau fi yw hwn dwi wedi rhannu sawl tro gan Richard Rohr. Faith isn't for overcoming obstacles, it's for experiencing them all the way through. A mae yna rhyw sort of mystery yn hwnna, yn does? Pam dydy Duw ddim jyst yn gallu sortio yn holl broblemau ni allan nawr? Pam na da ni'n gallu mynd i'r ddaear a'r nefoedd newydd nawr? I don't know. Ond rhan o mystery ffydd yw bod Duw yn cerdded gyda ni trwy yn bywydau a trwy'r byd fel mae e nawr. A wedyn y trydydd pwynt am bore yma. Mae stori y Duw, fel sawl stori arall yn Genesis a'r Hen Testament, yn anodd yn dydy. Y portread yma o Dduw sy'n difa bron pob creadur byw. Mae rhai Cristnogion, fel o'n i'n dweud, yn darllen yr hanes yma yn hollol llythrennol. Ond mae rhai Cristnogion yn darllen fel darn o lenyddiaeth hynafol sy'n dysgu gwirionedd i ni ynglyn â'r natur ddynol ac ynglyn â Duw. Mae rhai pobl yn meddwl mai diben y stori yw helpu ni graplo gyda themau pwysig ynglyn â pechod, barn a trigaredd. Mae yna rai pobl, fel o'n i'n dweud, yn darllen hanesion fel hyn yn llythrennol. Dwi fwy tuag at gredu fod penodau cyntaf Genesis ynglyn â, fel mae Andy Alton yn dweud, bod y fwy ynglyn â'r hw yn whai a not y haw yn hwen, fel petai. Dyna sut dwi'n darllen o fy hun. Ond just achos, yn y pwynt dwi'n gwneud, even os da chi ddim yn darllen yn hollol literal, da ni dal yn credu mai dyma gair Duw i ni. Da ni dal yn credu fod y gwirioneddau mae hwn yn dysgu ni ynglyn â'r natur ddynol ac ynglyn â cymeriad Duw, bod e'n wir ac yn wirionedd i'n henaid ni. Ac felly, da ni yn reslo gyda darnau anodd fel hyn o'r Beibl, ond da ni ddim jyst yn cerdded fel pobl dall. Da ni ddim jyst yn bobl sy'n trio trwsio rhywbeth delicate gyda gloves sy'n maint anghywir. Ond yn hytrach, da ni'n gallu edrych ar hanes Noa. Da ni'n gallu edrych ar yr enfys trwy lens Iesu Grist. Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn atgoffa ni. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd, ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. A mae Paul yn dweud wrth y Colosiaid hefyd fod Iesu yn dangos yn union sut un ydy'r Duw anweledig. Felly yn y penodau cymhleth yma o Genesis, da ni'n dechrau gweld cymeriad Duw yn dangos ei hun. Ond mae gyda ni'r fraint o weld cymeriad Duw wedi dod i sharp focus yn person Iesu Grist. Ac felly, da ni yn gallu edrych ar yr enfys, yn gallu edrych ar y ffordd mae Duw yn cofio ni trwy lens Iesu Grist a be mae Duw wedi cyflawni yn Iesu Grist. Does na ddim dinistyr llwyr, does na ddim llifogydd yn dod, does dim un cwmwl mynd i'ch dinistrio chi yn llwyr nawr, achos bod Duw wedi cofio amdano chi.
bod e wedi torchu ei lewis, wedi camu mewn i'r byd toredig yma i fod gyda ni, i'n hachub ni ac i'n caru ni. Ar ddiwedd y dilyw, fel o'n i'n dweud, does dim byd perffaith efo ni eto. Mae'r ddaear dal yn doredig, mae'r teulu dynol yn dal yn fregus, a mae Noa dal yn yfed gormod o win. Ond mae rhywbeth pwysig wedi newid. Sef bod Duw wedi cofio. Bod Duw wedi gweld pobl. Ac os ydych chi bore yma yn ffeindio'ch hun yn y lle yna, le chi wedi cael eich tynnu trwy dymor anodd o fywyd, mae Duw yn cofio. Mae Duw yn gweld chi. Falle bod chi yn teimlo bore yma bod chi wedi methu gormod o weithiau. Falle bod chi'n teimlo bod y llanast yn eich bywyd chi'n rhywbeth allwch chi ddim sortio allan. Wel, gadewch Dduw mewn i'r stori. Cofiwch fod Duw yn cofio amdano chi. Mae e'n dod ato chi, mae e'n gweithredu mewn ffyddlondeb, a mae'r enfys yn dangos trwy y cymylau. So cofiwch bod Duw o'ch plaid. Amen.